סיפורי מעשיות מעשה ח' מיט רבה בן יחיד. נחמן מאומן נח נחמן נחמן מאומן נחמן מאומן נח נחמן נחמן מאומן נחמן מאומן. מעשה, אמאל איז געווען א רב, דער רב האט קיין קינדער ניט געהאט, דערנאך האט ער געהאט א בן יחיד, און ער האט אים מגדל געווען, און ער האט אים חתונה געמאכט, דער בן יחיד פלעגט צו זיצן אויף אן איבערשטיבל און האט געלערנט, אזוי ווי דער סדר איז ביי גבירים, און פלעגט לערנען און דאווענען תמיד, נאר ער האט ביי זיך געפילט אז ס'פעלט אים עפעס א חיסרון, און האט ניט געוואוסט וואס, און ער האט ניט געפילט קיין טעם אין דעם לערנען און אין דעם דאווענען, האט ער דאס דערציילט פאר צוויי יונגעלייט, האבן זיי אים איין עצה געגעבן, אז דער אז ער זאל פארן צו דעם און דעם צדיק, און דער בן יחיד האט געטאן א מצוה, וואס דורך דער מצוה איז ער געקומען צו דער בחינה מאור הקטן. איז געגאנגען דער בן יחיד און האט דאס דערציילט זיין פאטער באשר ער ער פילט נישט באשר ער פילט ניט קיין טעם אין זיין עבודה באשר ער פילט ניט קיין טעם אין זיין עבודה כלומר אין דעם וואס ער דינט גאט דהיינו דאווענען און לערנען און אנדערע מצוות און ס'גייט אים אפ און ער ווייסט ניט וואס וכן וויל ער פארן צו דעם צדיק ביי וואס מען האט אים געזאגט כנל האט אים דער פאטער געענטפערט ווי קומסטו צו אים צו פארן דו ביסט זיך מער למדן פון אים און מער מיוחס פון אים ס'שטייט דיר ניט אן צו אים צו פארן גיי אוועק פון דעם וועג ביז דער פאטער האט אים ניט געלאזט צו פארן צו דעם צדיק האט זיך דער בן יחיד ווידער געזעצט לערנען האט ער ווידער געפילט דעם חיסרון כנל האט ער ווידער אן עצה געהאלטן מיט די מענטשן האבן זיי אים ווידער די עצה געגעבן אז ער זאל פארן צו דעם צדיק, איז ער ווידער געגאנגען צום פאטער, האט אים דער פאטער ווידער אפגעשלאגן און האט אים ניט ניט דערלאזט, און אזוי איז געווען עטליכע מאל, און דער בן יחיד האט אלץ געפילט האט אלץ געפילט אז ס'גייט אים עפעס אפ, און האט זיי געבענקט ער זאל ממלא זיין דעם חסרון כלומר ער זאל מיט עפעס פאררעכטן אז עס זאל אים ניט אָפּגײן, און ער האָט נישט געװוּסט, װאָס דער חיסרון איז. כּנל איז ער נאָך אַ מאָל געקומען צום פֿאָטער און האָט אים זײ געבעטן, ביז דער פֿאָטער האָט געמוזט מיט אים פֿאָרן, װאָרעם דער פֿאָטער האָט אים ניט געװאָלט אַלײן לאָזן פֿאָרן, מחמת ער איז געװען בײַ אים אַ בן-יחיד. האָט אים דער פֿאָטער געזאָגט, זע, איך װעל מיט דיר פֿאָרן, װעל איך דיר װײַזן, אַז ער איז גאָרנישט, אַז ער איז. גארנישט כלומר אז דער צדיק איז נישט האבן זיי איינגעשפאנט די בריקע און זענען געפארן האט דער פאטער צו אים געזאגט דא וועל איך פריווען וועט עס וועט זיך אנדערש וועט זיך אנדערש פירן כסדר איז עס מן השמים און אז ניט איז ניט מן השמים. אז מיר זאלן פארן וועלן מיר זיך אומקערן. זענען זיי געפארן, ווי זיי זענען געפארן זענען זיי געקומען צו איין קליין צו איין קליין בריקל, איז אראפגעפאלן א פערד און די בריק האט זיך איבערגעקערט און זיי זענען שיער דערטרינקען געווארן, האט אים דער פאטער געזאגט זעסטו אז ס'פירט זיך ניט כסדר און די נסיעה איז ניט מן השמים, האבן זיי זיך אומגעקערט, האט זיך ווידער דער בן יחיד געזעצט לערנען און האט. ווידער געזעהן אז ס'גייט אים עפעס אפ און ער ווייסט ניט וואס, האט ער ווידער משיג געווען דעם פאטער, האט דער פאטער געמוזט מיט אים נאכאמאל פארן ווי זיי זענען געפארן. נח נחמן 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 מאומן נח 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 נחמן נחמן מאומן. נח נחמן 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 מאומן נח נחמן נחמן מאומן. ווי זיי זענען געפארן האט דער פאטער ווידער געשטעלט אויף א פרואוו, אזוי ווי פריער אויב ס'וועט זיך פירן כסדר וכו' כנל ווי זיי זענען געפארן זענען צובראכן געווארן ביידע אקסן האט אים דער פאטער געזאגט. זע אז ס'פירט זיך ניט אונז אז מיר זאלן פארן, זע אז ס'פארט אין זיך אונז ניט, זע אז עס פירט זיך נאך נאכן אומאן, זע אז ס'פירט זיך ניט אונז אז מיר זאלן אז מיר זאלן פארן, ווארום איז דאס דען א דרך הטבע אז ביידע אקסן זאלן צובראכן ווערן? וויפיל מאל מען איז געפארן מיט די בריקע און ס'גא און ס'האט זיך אזוינס ניט געטראפן, אומאן און ס'האט זיך אזוינס ניט געטראפן האבן זיי זיך ווידער אומגעקערט, האט זיך בן האט זיך דער בן יחיד ווידער גענומען צום לערנען אין וכו' כנ"ל, און האט ווידער געפילט דעם חיסרון כנ"ל, און די יונגעלייט האבן אים אלץ אנגערעדט אז ער זאל פארן, איז דער בן יחיד ווידער געגאנגען צום פאטער און האט אים ווידער מפציר געווען, האט ער געמוזט נאכאמאל מיט אים פארן, האט דער בן יחיד צום פאטער געזאגט אז מען זאל שוין ניט שטעלן אויף איין אויף אזוי א פרואוו, האט דער בן יחיד צום פאטער געזאגט אז מען זאל שוין ניט שטעלן אויף אזוי א פרואוו, ווארום דאס איז א דרך הטבע אז ס'פאלט אמאל א פערד אראפ, אדער ס'ווערן אקסן צובראכן, סיידן ס'וועט עפעס זיין א ווילדע זאך, זענען זיי געפארן און זענען געקומען נעכטיגן אין א קרעטשמע, האבן זיי דארט געפונען א סוחר, האבן זיי מיט אים אנגעהויבן צו שמועסן אזוי ווי די סדר איז פון סוחרים, און האבן אים נישט געזאגט אז זיי פארן אהין צו איין גוטן יהודי, ווארום דער רב האט זיך געשעמט צו זאגן אז ער פארט צו דעם גוטן יהודי, און זיי האבן געשמועסט וועלט זאכן ביז אין די רעד, ביז אין די רעד האבן האבן זיי אנגעהויבן צו שמועסן פון גוטע אידן וואו ס'געפינען זיך. וואו ס'געפינען זיך גוטע אידן, האט ער זיי דערציילט, היינו דער סוחר, אז דארט געפינט זיך א גוטער יהודי און דארט און דארט האבן זיי אנגעהויבן צו שמועסן פון דעם גוטן יהודי וואס זיי פארן צו אים, האט דער סוחר זיי געענטפערט, דער מיט א לשון ווי מ'פארוואונדערט זיך, דער? וואו? דער מיט א לשון ווי מ'פארוואונדערט זיך, ער איז זיך א קל, ער איז זיך א קל, כלומר ניט קיין ערליכער יהודי, אט פאר איך פון אים, פאר איך פון אים, אט פאר איך פון אים, בין איך דערביי געווען און ער האט געטאן אן עבירה, האט זיך דער פאטער אנגערופן צום בן יחיד זעסטו, מיין קינד, וואס דער סוחר דערציילט די צומאל, כלומר ער איז זיך ניט מכוון אין מסתנא צו דערציילן שלעכטס פון דעם גוטן יהודי, נאר דורך די רייד האט ער עס דערציילט, האט פארט האט פארט ער דאך פון דעם דארט, האט פארט ער דאך פון דארט, האבן זיי זיך אומגעקערט אהיים, דהיינו דער הער דער רב מיט דעם בן יחיד. איז דער זון געשטארבן און איז געקומען צום חו צו חלום צום פאטער, צו חלום צום פאטער, האט דער פאטער געזען אז ער שטייט אין גרויס כעס. הוהוהוהוה. נאך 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 מארגן מארגן. נאך נאך נחמן נחמן מאומן נחמן מאומן. איז דער זון געשטארבן און איז געקומען צו חלום צום פאטער, האט דער פאטער געזען אז ער שטייט אין גרויס כעס, האט דער פאטער אים געפרעגט, פארוואס ביסטו אזוי אין כעס? האט אים געענטפערט, היינו דער זון וואס איז געשטארבן, האט געענטפערט אין חלום דעם פאטער, אז ער זאל פארן צו דעם גוטן יהודי וואס זיי האבן געוואלט פריער פארן צו אים, וועט ער דיר זאגן פארוואס איך בין אין כעס. האט ער זיך אויפגעכאפט און ער האט זיך געטראכט ס'איז איין מקרה, ס'איז איין מקרה, כלומר ס'נאר א חלום, ניט קיין אמת, נאכדעם האט זיך אים ווידער אזוי געחלומט, האט ער ווידער געמיינט ס'איז א פאלשע חלום, און אזוי איז געווען דריי מאל, האט ער פארשטאנען אז דאס איז ניט קיין לערע זאך, איז ער איז ער געפארן אהין, דהיינו דער רב איז געפארן צו צום דעם גוטן יהודי וואס ער איז פריער געפארן מיט זיין זון צו אהין, אויפן וועג האט ער ווידער באגעגנט דעם סוחר וואס ער האט פריער באגעגנט אז ער איז געפארן מיט זיין זון, און דער רב האט אים דערקענט, און דער רב האט געזאגט צום סוחר, דו ביסט זיך דער וואס איך האב דיך געזען אין דער קרעטשמע, ענטפערט ער אים, אוודאי האסטו מיך געזען, און עפענט אויף דאס מויל און זאגט צו אים, אז דו ווילסט. אָט שלינג איך דיך איין. זאָגט ער צו אים, דהיינו דער גאָט צום סוחר, וואָס רעדסטו? האָט ער אים געענטפערט, געדענקסטו, אַז דו ביסט געפאָרן מיט דיין זון און פריער אַז אַ פערד, און פריער איז אַ פערד אַראָפּגעפאַלן אויף דער בריק, האָסטו זיך ניט געקערט, דערנאָך זענען די אַקסן צעבראָכן געוואָרן, דערנאָך האָסטו מיך באַגעגנט, האָב איך דיר געזאָגט, אַז ער איז אַ קל, היינט אַז איך האָב שוין דיין זון געפּטרט, היינט מעגסטו שוין פאָרן, וואָרום דער זון איז געווען א בחינת מאור הקטן, און דער צדיק וואס ער האט געוואלט צו אים פארן, ער איז א בחינת מאור הגדול, און אז זיי ביידע זאלן זיך געווען אינאיינעם צו אים אויפגעקומען וואלט משיח געקומען, און היינט אז איך האב אים אויסגעפטר'ט מעגסטו שוין פארן, מעגסטו שוין פארן, דערווייל איז ער נעלם געווארן אין די רעד, נעלם געווארן אין די רעד, כלומר דער סוחר איז פארשווינדען געווארן פלוצלים אין די רעד און ער האט ניט געהאט מיט וועמען צו רעדן, איז דער רב געפארן צו דעם צדיק און האט געשריגן, געוואלד! געוואלד! חבל על דאבדין ולא משתכחין, וויי אויף דעם וואס איז פארלוירן געווארן, אוי וויי אויף דעם וואס וואס איז פארלוירן געווארן, און מען קען און מען קען ניט געפינען, וויי אויף דעם וואס איז פארלוירן געווארן, און מען קען און מען קען און מען קען ניט געפינען, וויי אויף דעם וואס איז פארלוירן געווארן, און מען קען און מען קען ניט געפינען, וויי אויף דעם וואס איז פארלוירן געווארן, און מען קען און מען קען און מען קען ניט געפינען. ר' נחמן, נחמן מאומן, און דער סוחר איז געווען דער סמך מם אליין, וואס ער האט זיך פארשטעלט פארן סוחר און האט זיי אפגענארט, און דערנאך אז ער האט זיך דאס אנדערע מאל באגעגנט מיט דעם רב, האט ער זיך מיט אים אליין גערייצט, נאך וואס ער האט אים געפאלגט, ווארום אזוי איז די סדר פון דעם יצר הרע. ווארום אזוי איז די סדר פון דעם יצר הרע, פריער רעדט ער אן דעם מענטשן, און אז דער מענטש און אז דער מענטש פאלגט אים חס ושלום, רייצט ער אליין זיך דערנאך מיט דעם מענטשן, און איז זיך אין אים אליין נוקם, נאך וואס ער האט אים געפאלגט. השם יתברך זאל אונז מציל זיין פון אים, און זאל אונז אומקערן צום רעכטן אמת אמן. מס' ט מחכם ותם מס' י. וואס אמאל זענען געווען צוויי בעלי בתים אין איין שטאט און זיי האבן געהאט גרויסע עשירות און האבן געהאט גרויסע הייזער, איז ווייל די צוויי בעלי בתים האבן געהאט צוויי זין.